kete yaka me o nipru mana kachira chapur ka jari wor boy ni yai kutari mari kete one bari e mari kete one bari yaka bau ka minyu no ye mari kete ku be oni yari wor boy ne kute ka jari mari yaka kete ni nari bine me kini rai ka mari wan yo bani mi to ju wan bin me kot kamran kumana ne mran boy nari mane bari kumanyu me turi nari kini rai ka bitaro ba ba kini rai ka bine ba ur mran kumano ne ka me on krai ni ur ora ni te ngari maro hun ni krai ketro É todo o território Caiapó, é o grande território Caiapó, são áreas que aí somando junto dá próximo de 11 milhões de hectares de floresta em terra firme no sudeste da Amazônia. E aqui, você olhando, né, a característica desse mapa, você percebe que o território Caiapó acaba virando uma ilha, né? Já está se transformando numa ilha. Aqui ao lado do território Caiapó, as únicas áreas que ajudam a proteger o território, mas também são muito perturbadas, é a Rebio Nascente Serra do Cachimbo. É uma unidade de conservação. Mas é uma unidade de conservação também com vários problemas de desmatamento. Olha só, fazenda que entraram e tal. E é uma pena, porque é uma área super rica em água. Né? A Rebio praticamente ela abastece esse rio aqui, que é o Curuá-S, né? que também serve para os Caiapó, porque aqui nós temos uma média de 6 aldeias Caiapó aqui nessa fronteira, que vivem de pescado, da caça, mas principalmente do pescado. Né? Então, a Rebio acaba sendo uma espécie de barreira contra mais ataques assim, ao território Caiapó. A gente trabalha sempre na fiscalização. Já vem acontecendo desde lá por 2005 para cá, 2002. Aí nós, até agora, nós estamos protegendo a terra indígena Baú. Na terra indígena Baú, é muito ameaçado pelos madeireiros, garimpeiros e os pescadores. A gente está fiscalizando até agora, junto com a comunidade, com os caciques. Ali barbari é porque aí a oinhano né e imã ama oinhano. Robnico te ali mo canonca. Robnico te ali mo canonca. Tari ma nei ka ben kan bari robni jo ba jo amim nei ka ben amim nei ka ben are ki tab jo ikra ka mi tab jo ka ja are nono ma are ka di ma pu ka nono ma are ka di ma bo jam are ka di ma te bra a i tab jo ka di na a ma ne bari amim nei ka ben mon kam ye bok pe ki ba u ku te ma de de ku pe ki ku te te fo bri jo ku pe ki ku te ma na ga ni pe ku pe ki Ari ja uri yaon bari ami moya ya moyem. Ari ja uri yao. Ari ja peño. Pi u. Moya ya kan bari ja peño ami moya ku peño monika i beye i mangarin peru ki ki. I be i ma tapo bi joy pinki e joy ki ki. Ki ki ku. Tamne bari i ami oju Amerika ji ga uri boy bari ya ma ya ne ne. Ari bar bari e moya ku ki. Ari bari bari moya ya o nyu no nyu. Só de anúncio do ferrogrão, os impactos encostou na terra indígena. Hoje eu estou fazendo uma entrevista aqui debaixo de uma fumaça.
a destruição, o que os povos não indígenas estão fazendo, a poluição do ar, poluição do rio, a contaminação dos animais, dos peixes, tudo isso está acontecendo por causa da BR-163, pavimentação da BR-163 e também desmatamento e a poluição que está acontecendo só de anúncio do ferrogrão. Venho a dizer para a NTT que vocês não cumpriram a lei da Convenção 169. E vocês estão atropelando a lei. Né? Então, chega de falar que vai ser construído. E todo mundo não quer mais, porque demora com essa demora e também não fizeram a consulta, está atropelando a lei. Então a gente não quer mais a construção do ferrogrão.